محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد. قال, topik baru larangan berbuat bid'ah dan mengikut hawa nafsu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jauhilah dari berbuat sesuatu yang baru, kerana mengada-ngadakan sesuatu yang baru adalah bid'ah. Setiap bid'ah adalah sesat, dan setiap kesesatan tempatnya adalah di neraka. Dan dalam hadis lain baginda bersabda, barang siapa berbuat sesuatu yang baru dalam urusan agama kita, perbuatannya tidak akan diterima. Juga sabdanya, setelah kematianku, hendaklah kamu mengikuti sunnahku dan sunnah khulafaur rasyidun. Daripada hadis-hadis tersebut dapat difahami bahawa setiap perbuatan yang menyalahi Al-Quran, sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kesepakatan para ulama, perbuatan tersebut adalah bid'ah yang ditolak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa memberi contoh kebaikan, ia mendapat pahala perbuatannya dan pahala orang-orang yang mengikutinya sampai hari kiamat. Sebaliknya, barang siapa memberi contoh keburukan, ia mendapat dosa dari perbuatannya dan dosa orang-orang yang mengikutinya sampai hari kiamat. Qatadah radhiyallahu taala anhu berpendapat mengenai ayat, dan bahawa sesungguhnya inilah jalanku, yakni agama Islam yang betul lurus, maka hendaklah kamu menurutnya. Surah Al-An'am ayat 153. Ketahuilah, di antara jalan-jalan itu ada sebuah jalan yang membawa petunjuk dan menghala ke syurga, yaitu jalan Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan iblis membuat jalan-jalan yang membawa kesesatan dan menghala ke neraka. Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggoriskan satu garis, lalu baginda bersabda, inilah jalan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian baginda menggoris dua garis lagi di sisi kanan dan kiri. Garis pertama sambil bersabda, di garis inilah syaitan mengajak kamu agar mengikuti jalannya. Lalu baginda membaca ayat Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih. Dan bahawa sesungguhnya inilah jalanku, yakni agama Islam yang betul, lurus. Maka hendaklah kamu menurutnya, dan janganlah kamu menurut-nurut jalan-jalan, yakni yang lain dari Islam. Kerana jalan-jalan yang lain itu mencerai-beraikan kamu dari jalan Allah Subhanahu wa taala. Surah Al-An'am ayat 153.
Ibnu Abbas berkata bahawa jalan-jalan itu adalah jalan kesesatan. Ibnu Atiyah berkata bahawa yang dimaksudkan dengan jalan-jalan itu adalah jalan yang dilalui kaum Yahudi, Nasrani, Majusi serta orang-orang yang berbuat bid'ah dan kesesatan. Rasulullah SAW bersabda, barang siapa membenci sunnahku, ia bukan dari golonganku. Dalam hadis lain, baginda bersabda, tidaklah suatu umat berbuat sesuatu yang baru dalam urusan agamanya setelah sepeninggalan nabinya, melainkan hal itu akan menghilangkan sunnah nabinya. Rasulullah SAW bersabda, sebaik-baik ucapan adalah kitabullah dan sebaik-baik petunjuk adalah petunjuk Muhammad. Seburuk-buruk perbuatan adalah perbuatan bid'ah dan setiap bid'ah tempatnya adalah di neraka. Sesungguhnya yang aku takutkan adalah keinginan kamu untuk memuaskan perut dan alat kelamin kamu serta sesatnya hawa nafsu. Jauhilah berbuat sesuatu yang baru, yakni dalam urusan agama, kerana segala sesuatu yang baru adalah sesat. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menghalang taubat dari orang-orang yang berbuat bid'ah sebelum mereka meninggalkan perbuatan itu. Allah Subhanahu wa taala tidak akan menerima ibadah orang-orang yang berbuat bid'ah, puasanya, hajinya, umrahnya dan jihadnya, sehingga ia keluar daripada ajaran Islam seperti keluarnya selembar rambut dari tepung. Aku telah meninggalkan petunjuk yang sudah jelas untuk kamu. Barang siapa yang mengikuti sunnahku, ia berada dalam petunjukku. Namun, barang siapa tidak mengikuti sunnahku, ia celaka. Sesungguhnya, aku mengkhawatirkan 3 perkara pada umatku, yaitu tergelincirnya ulama, hawa nafsu yang diikuti, dan hakim yang curang. At-Tirmizi meriwayatkan hadis ini dan menghasankannya. Tetapi dalam riwayat lain, ia mensahihkannya. Yang kata musannif, menundukkan nafsu dan syaitan. Okey, kita sambung tajuk baru. Selepas tajuk kita berkaitan dengan tipu daya syaitan. Nah, yang paling penting, tajuk kita yang lepas tentang tipu daya syaitan memberi kita maklumat, memberi kita pengetahuan ya, dalam membina hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, dalam mencapai kesempurnaan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita ada musuh besar ya, dalam usaha kita membina hubungan dengan Allah, dalam usaha kita mencapai kesempurnaan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, kita ada musuh besar ya. Dan musuh besar itu dalam istilah kitabnya disebut syaitan. Nah, hakikatnya struktur yang kita sebutkan, nah itulah musuh besar. Iblis menghasilkan syaitan, syaitan mengeluarkan racun fitnah sebagainya, ya kan? Nah, kemudian meracun hawa nafsu kita. Nah, itu strukturnya ya. Jadi musuh yang kita maksudkan ya, dalam istilah Walid tadi jelas ya, dalam menyempurnakan, dalam membina, ya kan? Boleh tulis dulu. 1, membina, dalam membina hubungan. Yang kedua, dalam mencapai kesempurnaan hubungan dengan Allah. Ini dalam bina hubungan dengan Allah. Nah, kita ada musuh besar. Kedua-duanya ini ada musuh besar. Musuh besar yang pertama kita bincang sudah dengan struktur-strukturnya sekali ya, iblis. Ya. Kemudian iblis mewujudkan syaitan. Ini racun. Nah, kemudian syaitan akan meracun nafsu manusia. Nah, akhirnya keluarlah daripada nafsu yang teracun oleh syaitan itu, syaitan manusia. Keluar dari sini syaitan manusia, keluar dari sini syaitan jin. Okey?
Nah, malam ini kita sambung lagi. Malam ini kita sambung lagi. Ada musuh kedua. Nah, yang malam ini, yang tajuk malam ini kita mau sambung ini merupakan musuh kedua. Ya, apa musuh kedua itu? Sesuatu yang bid'ah. Nanti kita belajar ya. Sesuatu yang bid'ah. Nah, itu musuh yang kedua. Nah, di mana musuh-musuh ini mampu ya, gunakan istilah. Ataupun boleh musuh-musuh ini, kedua-dua musuh ini ya, nomor satu, nomor dua, boleh memusnahkan semua ini. Ya. Boleh memusnahkan hubungan dengan Allah SWT. Dan boleh memusnahkan usaha kita untuk mencapai kesempurnaan hubungan dengan Allah SWT. Nah, kalau istilah lain boleh membinasakan rohaniah kita. Ya. Nah, apabila rohaniahmu binasa, jasmaniahmu akan perlahan-lahan turut binasa. Apabila rohaniahmu rusak, jasmaniahmu perlahan-lahan akan turut rusak. Itu. Jadi sekurang-kurangnya kita ada sudah maklumat, ya, faham sudah kita maklumat musuh-musuh ataupun hal-hal yang sentiasa merosakkan yang boleh merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, nantinya kita belajar hal-hal yang kecil-kecil macam mana, bagaimana, itu semua kita sedikit sebanyak kita telah pun dibentangkan. Nah, tinggal lagi nanti kita peka. Ya, peka saja. Okey. Nah, malam ini kita sambung tajuk baru, menundukkan nafsu dan syaitan. Padahal tajuk menundukkan nafsu ini kita belajar sudah sebelumnya kan? Nah, kita belajar sudah tajuk menundukkan nafsu, kita bincang tentang riyadah. Muka surat 109. Nah, itu dalam struktur kamu orang perlu tulis itu. Kan? Nah, 109 tajuk riyadah, nah itu kita belajar tentang menundukkan nafsu. Bagaimana riyadah menundukkan nafsu? Nah, riyadah itu sendiri, riyadah dengan makna latihan. Latihan itu sendiri pada hakikatnya adalah untuk menundukkan nafsu kita, merendahkan nafsu kita, mengecilkan nafsu kita yang memang besar sudah. Kan? Kita bina sampai besar, kita pupuk sampai besar. Taukah? Dulu masa kita lahir, nafsu kita kecil saja. Fitrah saja sifatnya. Bila kita berakal, ya kan? Ibu bapa kita tidak memberikan ilmu pengetahuan kepada kita sesuai dengan fitrah Rabbani, istilahnya itu kan. Nah, akhirnya kita terdedah dengan pengetahuan-pengetahuan luar yang hanya mengembangkan nafsu kita. Akhirnya nafsu kita berkembang. Dari mula berakal, nafsu kita berkembang. Nah, akhirnya dia membesar di dalam diri kita. Kan? Nah, ketika nafsu itu membesar di dalam diri kita, dia beraja. Itu dia mau ini, dia mau orang ada, dia pun mau ada. Gitu kan? Orang ada itu, dia pun mau ada itu. Orang ada awet, dia pun mau ada awet. Padahal duit sekupang pun tiada. Nah, itu contoh saja. Tidak ada kena-mengena yang hidup maupun telah mati. Orang mau menikah, dia pun mau menikah. Padahal apa satu pun tidak tahu. Nah, itu nafsu kan. Nah, terus berkembang. Sampai di satu tahap tersedar kita. Dengan ilmu, dengan pengetahuan yang kita bentangkan, tersedar kita. Alamak, aku tidak tahu tentang itu. Aku tidak tahu tentang ini. Ya kan? Nah, ketika kita tersedar, kita akan berhadapan dengan nafsu kita yang sudah menggunung, sudah membesar begitu. Nah, di sana ada kesulitan, di sana ada kepayahan, betul kan? Payah kita mau buang, payah kita mau itu, payah kita. Mau tinggal telefon saja pun payah. Tinggal telefon ganti dengan zikir. Senang tak susah mizik? Susah kan? Nah. Tinggal makan ganti dengan puasa. Senang tak susah mizik? Susah juga kan? Susah apa? Tinggal
tinggal pakaian-pakaian yang casual itu, pakai pakaian sunnah saja dengan serbannya, dengan susah kan kan? Nah, mungkin dalam persekitaran kita ini yang membantu. Jika tidak persekitaran kita, susah. Ya kan? Nah, begitulah hal-hal yang lain. Tinggalkan keseronokan yang sia-sia, kan? Gantikan dengan belajar. Pun susah juga. Paham tak? Nah, dan susah itu disebabkan apa? Susah itu disebabkan kebiasaan. Nah, karena kita biasa sudah macam itu, bertahun-tahun macam itu. Nah, bila kita mau ubah, jadi susah kita. Kan? Nah, di sanalah peranannya riyadhah. Oke? Kita belajar sudah tentang itu. Nah, sekarang kita masuk kepada tajuk baru kita, menundukkan nafsu. Nah, terkait riyadhah. Tetapi halnya berkaitan dengan syaitan. Berkaitan dengan syaitan. Nah, maksudnya berkaitan dengan tajuk yang kita lepas sudah. Ya. Jadi kalau sebut berkaitan dengan syaitan, nah ini berkaitan dengan hal ini. Berkaitan dengan hal ini, berkaitan dengan hal ini, berkaitan dengan hal ini, dan berkaitan dengan hal ini. Nah, 1, 2, 3, 4. Pada dasarnya itu, pada dasarnya. Tetapi fokus Imam Ghazali, nah, dia berkaitan dengan hal ini. Karena menurut Imam Ghazali, bid'ah ini dicetus oleh iblis. Paham tak? Ya, menurut Imam Ghazali, bid'ah ini dicetus oleh iblis. Jadi seolah-olahnya iblis mau kita melakukan bid'ah, seolah-olahnya begitu. Jadi iblis dia mau kita melakukan sesuatu yang bid'ah. Ya. Jadi apabila kita melakukan sesuatu yang bid'ah, macam mana iblis mau menyesatkan kita, mau kita melakukan sesuatu yang bid'ah? Nah, sama saja. Dia mewujudkan syaitan. Syaitan itu adalah racunnya. Ada berapa racun terbit dari syaitan itu? Mimi. Kenapa Mimi? Pandai Mimi. Ingat macam itu bagus, bang. Dia kata mau kena rotan baru ingat semua. Nah, racun, tipu daya, dan fitnah. Fitnah, racun, tipu daya. Nah, terserah kita. Nah, itulah racun yang diwujudkan oleh iblis dengan nama syaitan. Jadi, iblis mewujudkan racun yang namanya syaitan. Dan racun itu dimasukkan ke dalam nafsu. Ya, nafsu ini ada pada manusia dan jin, ya. Dalam struktur kerohanian, nafsu ada pada manusia dan jin. Okey? Nah, jadi nafsu ini teracun. Apabila nafsu ini teracun, dan nanti dia akan meracun akal, dia akan meracun hati. Nah, itu kita belajar sudah semuanya. Okey? Itu nampak ya jalannya ya. Okey. Nah, ketika dia meracun, nanti akhirnya wujudlah. Jika manusia dipanggil syaitan manusia. Jika jin dipanggil syaitan jin. Nah, itulah yang Allah sebut dalam Al-Quran. Minal jinnati wan nas. Ya. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Minal jin, daripada jin, wan nas, dan manusia. Artinya, daripada jin dan manusia ini ada yang menjadi syaitan. Ya, kenapa? Kerana terkena racun syaitan. Begitu kan? Nah, ketika manusia menjadi syaitan manusia. Nah, kerjanya kacau orang saja, buat jahat saja, tahu kah? Dia tidak buat baik. Dia kerja mau buat jahat pada orang saja. Buat jahat pada orang kah? Buat jahat pada haiwan pun dia buat jahat juga. Macam-macam. Nah, itu jin manusia, syaitan manusia. Nah, sisi lain ada syaitan jin. Nah, sama saja. Syaitan jin, nah dia mau buat jahat sesama jin. Dan mungkin juga digunakan untuk berbuat jahat sesama manusia. Nah, begitu. Paham kah? Nah, itulah timbulnya sihir, menyihir dan sebagainya. Paham kah? Okey. Jadi katanya menundukkan nafsu dan syaitan. Berarti
Imam Ghazali rahimahullah ta'ala dalam kajian kitab kita Mukasyafatul Qulub, dia mau mengajar kita bagaimana, ataupun seolah-olah ya, mau menjelaskan kepada kita tentang bagaimana, tadi boleh sebut apa? Boleh merujuk kepada kitab lainnya. Boleh sebut bagaimana untuk kita menundukkan, bagaimana untuk kita tidak terlibat dengan bid'ah. Nah, begitu. Karena bid'ah itu merupakan bagian daripada racunnya syaitan. Jadi kalau boleh didhabitkan, dhabit menundukkan nafsu dengan maksud, menundukkan nafsu dan syaitan dengan maksud membebaskan diri kita daripada bid'ah. Nah, dengan tajuk itu, menundukkan nafsu dan syaitan dengan maksud membebaskan diri kita daripada bid'ah. Babitnya, babit boleh cakap ya, dan bid'ah itu adalah racun besar daripada syaitan. Nah, itu yang perlu difahami. Dan bid'ah itu merupakan racun besar. Racun yang sangat besar, sangat beracun. Nah, apa saja kita memaknakan. Yang kita namakan dia racun, yang kita namakan dia fitnah, yang kita namakan dia tipu daya. Nah, itu kan sangat besar. Jadi boleh saja jika kita mau menyebut racun, ya, nombor 2 nombor 2 fitnah, nombor 3 tipu daya, ya. Nah, ini semuanya ini, ya, daripada bid'ah, ya, datang daripada bid'ah, begitu. Jadi seolah-olah iblis akan menciptakan bid'ah ini. Melalui bid'ah inilah kita diracun dan sebagainya. Nah, akhirnya kita buat bid'ah. Berapa lama kita buat bid'ah? Ya kan? Kita melakukan perkara-perkara bid'ah. Berapa lama kita melakukan perkara-perkara bid'ah tanpa kita sedar? Nah, jadi kita tengok dulu. Nanti kita bincang bid'ah itu apa. Kata musannif rahimahullah ta'ala, hendaklah orang berakal. Nah, kita kembangkan sedikit ya. Berakal dengan makna berpemikiran. Salah baca? Betul kan? Okey. Hendaklah orang berakal. Mana? Oh, mau silap. Boleh ke sana ke depan sudah. Mau laju saja. Okey. Larangan berbuat bid'ah. Ini yang kita sedang bercakap tadi. Larangan berbuat bid'ah dan mengikuti hawa nafsu. Jadi kamu orang pun menundukkan nafsu dan syaitan, pelik gitu kan. Mana? Okey. Larangan berbuat bid'ah dan mengikuti hawa nafsu. Itu kita tunjukkan tadi sudah. Okey. Nah, jadi dhabitnya ada sudah ya. Kenapa kita dilarang berbuat bid'ah? Karena bid'ah itu adalah racun, adalah fitnah, adalah tipu daya besar daripada iblis. Nah, itu jawapannya ada sudah sekurang-kurangnya. Ya. Nah, bagaimana untuk kita tidak terlibat dengan bid'ah? Nah, jangan mengikuti hawa nafsu. Nah, itu. Daripada topik itu kan. Nah, jangan mengikuti hawa nafsu. Nah, selamat kita daripada bid'ah. Nah, ini bermaksud bid'ah itu terjadi kerana kita mengikuti hawa nafsu. Ya kan? Bid'ah itu terjadi kerana kita mengikuti hawa nafsu. Jadi sekurang-kurangnya kita faham ya, untuk melepaskan diri kita daripada berbuat bid'ah, kita perlu
tidak mengikuti hawa nafsu. Nanti kita belajar sudah. Hawa nafsu itu, tidak mengikuti hawa nafsu itu bagaimana? Dengan mengikuti Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rasul, dan apa yang disepakati oleh para ulama. Itu jelas sudah kita sebutkan. Okey. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jauhilah dari berbuat sesuatu yang baru. Baru sekarang, istilah sekarang baharu, betul kan? Jauhilah dari berbuat sesuatu yang baharu dalam agama. Tabitkan. Jauhilah dari berbuat sesuatu yang baharu, yang baharu dalam agama. Baru baharu ya. Nah, apa maksud sesuatu yang baharu dalam agama? Sesuatu yang baharu dengan maksud sesuatu yang tidak diajarkan. Secara umumnya boleh disebut tidak diajarkan oleh Rasul ya. Secara umumnya. Sesuatu yang tidak diajar oleh Rasul. Nah, itu secara umum. Atau sesuatu yang tidak ada di dalam Al-Quran, tidak ada di dalam Sunnah, ya, tidak ada di dalam ataupun di kalangan para sahabat, ya, ataupun kemudian disebut para salaf. Dia tidak sebut tabi'in di sana ya dalam hal ini. Disebutkan dengan salaf. Okey. Nah, boleh tulis ya. Bid'ah. Apa itu baharu? Perkara baharu dalam agama. Nah, itu kita panggil bid'ah. Nah, kan? Nah, apa itu bid'ah? Nah, itu sesuatu yang tidak ada. Sesuatu yang tidak diajar oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya. Okey, itu definisi antara definisi pertama. Nah, selanjutnya definisi sesuatu yang tidak ada dalilnya dalam Al-Quran, hadis, ya, atau dan kesepakatan ulama. Ya. Yang ketiga, sesuatu yang tidak berlaku pada sisi sahabat dan salaf. Boleh nampak kah? Kau notakan di situ terus ni, banyak bah. Nah, tidak apa bah. Kau mau notakan di mana pun tidak apa. Walid dulu pun ada yang Walid notakan di kitab saja. Nah, tapi kalau banyak-banyak macam ini, Walid notakan di nota yang berasingan. Supaya kitabku cantik saja. Nah, kitab saja cantik. Belajar tidak sampai mana, tahukah? Nah, tapi ada ruang-ruang yang boleh dinotakan ya. Memang banyak ruang-ruang yang boleh dinotakan, notakan saja. Tidak apa. Kecuali kitab klasik. Nah, kitab klasik itu mana ada ruangnya. Sikit tepi saja. Nah, siap sudah?
Baca Mizi. Siap sudahkah? Nah, tulis. Yang terakhir adalah sesuatu yang tidak berlaku pada sisi sahabat dan salaf. Nah, itu juga disebut sebagai bid'ah. Nah, dasarnya adalah apabila sahabat tidak melakukan, berarti Nabi tidak melakukan. Nah, nanti daripada kitab Tuhfatul Raghibin ini kita belajar ada pemahaman tentang bid'ah. Karena bid'ah ini dia sudah menjadi urusan akidah, bukan urusan biasa lagi. Oke, siapkah? Jul, kau tulis di mana, Jul? Jul tulis di situ. Kecil-kecil saja kau tuliskan. Nanti kau mau baca pun sakit mata. Oke. Nah, itulah di antara makna ataupun definisinya riddah. Bukan makna yang makna luas. Makna sangat luas. Tapi definisi. Arti. Bahawa perkara baru dalam agama. Yang itu disebut bid'ah. Yang dimaksudkan dengan perkara baru itu, nah itulah dia. Sesuatu yang tidak diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Atau sesuatu nombor dua, sesuatu yang tidak ada dalilnya daripada Al-Quran, hadis dan kesepakatan ulama. Ya, yang ketiga, sesuatu yang tidak berlaku pada sisi sahabat dan salaf. Tentang bid'ah ini seringkali dikaitkan dengan salaf, ya, tidak dikaitkan dengan tabi'in. Nah, karena tabi'in itu isunya lain, dengan salaf itu isunya lain. Okey? Nah, itulah antara antara pengertian bid'ah. Jadi berdasarkan kepada hadis ini, Rasulullah SAW bersabda, jauhilah, dengan makna tinggalkanlah. Dari berbuat melakukan. Dari berbuat melakukan sesuatu yang baru, baharu dalam agama. Jadi baharu, bid'ah. Nah, itulah yang kita sebutkan tadi. Yang tidak diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana kita tahu Rasulullah ajar atau tidak ajar? Kita 1500 tahun lebih sudah dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, betul kan? Nah, jadi jika kita tidak merujuk kepada para ulama, ya, nah mungkin kita akan melakukan bid'ah yang berbagai-bagai, betul kan? Nah, ambil kita yang kedua. Yang kedua, sesuatu yang tidak ada dalilnya dalam Al-Quran, hadis dan kesepakatan ulama. Nah, jadi jangan kita lakukan sesuatu yang tidak ada dalil daripada Al-Quran, daripada hadis dan tidak disepakati oleh para ulama. Mana kita tahu Al-Quran kah, hadis kah, kesepakatan ulama kah? Kita tidak tahu. Kenapa kita tidak tahu? Mana kita ada belajar? Kenapa kau tidak belajar? Nah, bilang mana ada orang suruh belajar. Nah, itu yang akan timbul nanti. Ya kan? Padahal tentang ini, tentang Al-Quran, tentang hadis, tentang kesepakatan ulama, pada dasarnya kita perlu tahu semua. Semua orang perlu tahu. Pada dasarnya begitu. Nah, nanti istri, suaminya tahu. Betul kan? Nah, anak-anak, ayahnya tahu. Begitu. Jadi, apabila institusi itu sudah rusak, anak tidak tahu kerana ayahnya tidak tahu. Anak tidak tahu kerana mamaknya tidak tahu. Mamaknya tidak tahu kerana suaminya tidak tahu. Bagi anak, ayahnya tidak tahu. Ayah tidak tahu kerana atuknya tidak tahu. Atuk tidak tahu kerana neneknya tidak tahu. Semua tidak tahu mana. Rentetan kejahilan itulah yang menyebabkan berlakunya bid'ah.
Macam-macam bid'ah kita lakukan. Nah, jadi kesimpulannya kita sebut di situ bid'ah itu apa? Dasar ya. Bid'ah itu adalah sesuatu yang menyalahi Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah itu. Nanti kita perincikan jika ada kesempatan. Kitab ini ada banyak kitab nanti. Nah, jadi secara kesimpulannya bid'ah itu apa? Nah, di sini kita nampak sudah. Bid'ah itu adalah sesuatu yang menyalahi Allah, menyalahi Rasul, menyalahi apa yang disepakati oleh para ulama. Nah, berdasarkan definisi itu. Nah, Oli cakap saja, Oli tidak mau bangun tulis. Aku ini hari letih saja. Nah, baca kau punya pas. Kau punya tulis tu. Nah, bid'ah itu apa? Kesimpulannya bid'ah itu apa? Tambah lagi satu. Sesuatu yang bercanggah dengan Allah, Rasul dan kesepakatan para ulama ahli sunnah wal jamaah. Nah, ini kita perlu sandar kepada ulama ya, kerana kita bukan ulama. Nah, kita ini umat di kemudian. Berarti kita perlu sandar kepada ulama. Ulama sandar kepada Nabi. Nabi sandar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jika kita mau sandar kepada Nabi langsung, mana kita tahu bahasa Arab satu pun kita tidak tahu. Betul kan? Mau sandar kepada Allah Subhanahu wa taala langsung pun kita tidak tahu makna-makninya, maksudnya, tujuan dan sebagainya. Jadi terakhir kita cuma ada kesepakatan para ulama. Ini berarti para ulama menyepakati Al-Quran, hadis, gitu kan? Dan apa-apa hal yang wujud yang berlaku yang mungkin saja tidak ada dalam Al-Quran, tidak ada di dalam hadis, dipanggil ijma' dan qiyas. Nah, ijma' kesepakatan itu memadai sudah. Nah, itu jelas. Faham kah? Terus kita. Kerana mengada-ngadakan. Ya. Kerana mengada-ngadakan sesuatu yang baru, ai baharu. Nah, itu. Kerana mengada-ngadakan bagaimana? Nah, kita buat lain sesuatu yang tidak diajar oleh Rasul. Kita buat sesuatu yang tidak ada dalilnya Al-Quran, hadis, kesepakatan ulama. Kita buat sesuatu yang tidak berlaku pada sisi sahabat dan salaf. Nah, itulah. Kita mengada-ngadakan. Kerana mengada-ngadakan, nah itu termasuk makna berbuat tadi, melakukan. Sesuatu yang baharu, sesuatu yang baru, ai baharu adalah bid'ah. Nah, yang baharu, yang tidak ada seperti mana kita sebutkan tadi, atau dalam kesimpulan yang menyalahi Al-Quran, menyalahi sunnah, menyalahi kesepakatan para ulama, nah itu bid'ah. Kita buat yang itu, nah itulah namanya bid'ah. Namanya kita melakukan bid'ah atau pembid'ah. Nah, kita jarang gunakan istilah itu kan. Kau buat bid'ah saja, kita melakukan bid'ah saja begitu. Faham tak? Nah, adapun yang menyalahi Allah, Rasul dan kesepakatan ulama, nah itu sama saja makna dengan yang lain kita bincang, bah. Itulah maksiat dan sebagainya kan. Jelas ya? Okey. Setiap bid'ah, ni berdasarkan hadis ini ya, setiap bid'ah adalah sesat. Setiap bid'ah. Nah, sekarang bid'ah itu apa, Mimi? Nah, kau ambil yang akhir sekali kesimpulan ni. Okey, Pak. Nah, bid'ah itu apa, Mizi? Kuat, Mizi, suara jantan. Bahawa kau semakin lama semakin mau jadi perempuan saja.
Itu saja. Terus. Terus. Nah, itulah bid'ah. Ya. Setiap bid'ah adalah sesat. Yang namanya bid'ah itu adalah sesat. Jadi sesat ada berapa jenis? Kita belajar langsung tidak langsung itu kan. Sesat ada 3 jenis. Satu sesat namanya syirik. Satu sesat namanya nifaq, munafik. Dan lagi satu sesat namanya fasik. Sesat yang namanya fasik berdosa saja. Kan? Jika dikekalkan boleh jadi nifaq itu. Betul kan? Nah. Jadi istilah ya sesat, sebab kita jumpa istilah sesat. Nanti kita baca hadis Nabi pun sallallahu alaihi wasallam yang lain-lain pun banyak juga buat istilahnya sesat. Nah, jadi sesat itu sesat, istilah Al-Qurannya dipanggil dalalah. Dalal ada 3. Ya. Satu sesat dengan nama syirik. Ya. Lagi satu sesat dengan nama nifaq. Dan lagi satu sesat dengan nama fasik. Nah, yang paling rendah sesatnya fasik. Yang lain-lain itu semua tinggi-tinggi semuanya. Nah, jadi nanti orang cakap, kita jangan sesat. Berarti jangan syirik. Jangan sesat. Jangan nifaq. Jangan sesat. Jangan fasik. Nah, itu. Atau kita bercakap kepada orang lain, kau sesat. Berarti sama ada kita mengatakan dia syirik, dia nifaq, atau dia fasik. Nah, itu. Enggak. Jangan menjadi orang yang sesat. Nanti ayatnya berbagai-bagai. Setiap bid'ah adalah sesat. Sama saja kan? Setiap maksiat adalah sesat juga kan? Nah, tinggal lagi maksiat itu jenis apa? Kalau maksiat itu jenis syirik, nah hukumnya syirik, sama saja. Jika maksiat itu jenis nifaq, maka hukumnya adalah nifaq, sama saja kan? Nah, jika maksiat itu adalah fasik, hukumnya adalah fasik. Betul. Terus. Setiap bid'ah adalah sesat. Dan setiap kesesatan tempatnya adalah di neraka. Nah, itu hadis Nabi SAW. Jadi pengajaran mudahnya adalah jangan kita bid'ah. Karena bid'ah itu sesat. Sekarang kita lanjutkan perkataan sudah. Ya. Tadi kita sebut sesuatu yang bid'ah. Ya. Dan bid'ah itu kita jumpa perkataan barunya disebut sesat. Nah, jadi setiap bid'ah itu sesat. Kenapa sesat? Nah, kerana menyalahi Allah, menyalahi Rasul, menyalahi kesepakatan ulama. Gitu. Jika tidak menyalahi Allah, tidak menyalahi Rasul, tidak menyalahi kesepakatan ulama, nah maka tidak sesat dia di sana. Betul, fahamkah? Nah, yang menyebabkan jadi sesat itu adalah menyalahi Allah, Rasul dan kesepakatan ulama. Nah, apa mungkin ya nanti sesatnya kerana menyalahi Rasul, tidak menyalahi Allah. Tidak mungkin. Tidak mungkin, ya kan? Karena Rasul membawa apa yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kesepakatan ulama adalah berdasarkan kepada apa yang diajar oleh Allah dan Rasul. Nah, tidak mungkin di sana ada kesesatan. Kalaupun ada, nah mungkin secara individu, kesilapan atau sebagainya. Nah, itu saja. Ya? Bukan dari Allah, bukan dari Rasul. Paham betul ya? Nah, itu hadisnya. Jadi kesimpulan, kita mengambil pengajaran daripada hadis ini, jangan kita buat sesuatu yang sesat. Atau jangan buat sesuatu yang bid'ah. Bid'ah dan sesat itu sama saja maknanya. Ya kan? Sama saja sifatnya, bukan maknanya. Walaupun maknanya berbeza, tetapi dari segi sifatnya sama saja. Bid'ah adalah sesat, sesat adalah bid'ah. Ya kan? Nah, bid'ah itu nanti, antara makna bid'ah itu nanti, nah di bawahnya adalah bermaksiat kepada Allah, bermaksiat kepada Rasul. Ya? Bermaksiat kepada apa yang disepakati oleh para ulama. Nah, begitu. Jadi bid'ah ini bahayanya apa? Tempatnya adalah di neraka.
berarti bid'ah bagi pembid'ah. Orang yang melakukan bid'ah dia diazab oleh Allah SWT di hari akhirat kelak. Nah, itu saja maknanya. Sama saja orang yang matinya pulang kepada Allah membawa maksiat, dia pun diazab oleh Allah SWT. Betul kan? Nah, orang yang membawa bid'ah sama saja, dia pun diazab oleh Allah SWT. Jadi dengan sendirinya membawa maksud yang kita samakan tadi ya, bid'ah adalah bentuknya maksiat kepada Allah. Orang yang membawa bid'ah itu dipanggil pembid'ah. Orang yang membawa maksiat itu dipanggil pemaksiat. Sama saja keadaannya. Okey. Kemudian kata Musannif dalam hadis lain, banyak hadis ya tentang bid'ah ini. Dalam hadis lain baginda bersabda, hadisnya dalam teks Arabnya berbunyi, hadis di atas ini, hadis mula-mula kita baca ini. Kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Berbunyi hadisnya kan? Ada awalnya. Cuma bunyinya. Tapi penghujungnya begitu. Terkait dengan hal ini adalah kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Setiap yang bid'ah itu sesat dan setiap yang sesat itu masuk ke neraka. Tempatnya adalah neraka. Okey. Hadis itu sahih, hadis itu sahih. Dan dalam hadis lain baginda bersabda, barang siapa berbuat sesuatu yang baru dalam urusan agama kita, barang siapa, nah tidak kira siapapun dia, raja kah, sultan kah, menteri kah, apa sekalipun, kan? Berbuat sesuatu yang baru ai baharu, sama saja dengan makna, dengan pengertian yang kita berikan di atas. Baru ai baharu. Nah, yang baharu itu bid'ah. Kita sebut sudah bid'ah. Ya. Dalam urusan agama kita. Dalam urusan dengan makna perkara-perkara atau hal-hal yang berkait dengan agama. Urusan dengan makna perkara-perkara atau hal-hal yang terkait dengan agama. Nah, kita belajar sudah itu. Secara mendasar, hal yang terkait dengan agama ada berapa faz? Nah, pandai pun. Boleh menikah sudah. Orang minta kita bagi. Ha? Ada orang minta kita bagi. Ha? Mana tahu di besok ada orang minta. Pandai sudah kita bagi. Okey, faz menjawab hal paling mendasar terkait agama adalah 3 bilang faz. Apa faz? Iman, Islam, ihsan. Bagus, betul. Nah, itu paling mendasar. Nah, yang lain-lain berkembang di bawahnya. Ada hal yang berkembang di bawah iman. Ada hal yang berkembang di bawah Islam. Ada hal yang berkembang di bawah ihsan. Ya kan? Yang menjadikan ini penuh sudah. Mau padam yang mana? Padam yang ini ya. Nah, ini menjadikan berkembang di bawah iman. Yang berkembang di bawah iman menjadikan dia satu liputan dalam kehidupan kita. Ini kehidupan, kan? Yang berkembang di bawah Islam, nah, menjadi satu liputan dalam hidup kita. Yang berkembang di bawah ihsan menjadi satu liputan di dalam hidup kita. Nah, akhirnya hidup kita ini gambaran kehidupan. Hidup kita berada di dalam liputan iman, Islam dan ihsan. Nah, kita di sini, Pak, kita di sini, ya. Paham enggak? Nah, apabila dia meliputi, iman meliputi hidup kita, Islam meliputi hidup kita, ihsan meliputi kita. Nah, pada pandangan kita, yang paling kuat meliputi kita adalah iman, kerana dia besar. Ya. Kecil sikit adalah Islam dan kecil sikit adalah ihsan. Dan inilah gambaran untuk menunjukkan hidup kita sebagai ibadah. Ya. Nah, apabila hidup kita ini, kita di sini, hidup kita diliputi oleh ihsan pertama-tamanya.
kemudian diliputi oleh Islam, kemudian diliputi oleh iman. Nah, itulah hidup yang beribadah. Itu yang kita panggil hidup beribadah. Hidup dalam keadaan beribadah. Nah, begitu. Ya kan? Nah, apabila kita diliputi oleh iman, Islam dan ihsan, nah di sanalah kekuatan atau benteng-benteng yang menegah kita daripada bid'ah. Betul kan? Di sanalah benteng-benteng yang menegah kita daripada bermaksiat kepada Allah SWT. Sama saja. Benteng-benteng menegah kita daripada bermaksiat kepada Allah, benteng ini jugalah menegah kita daripada berbuat bid'ah kepada Allah SWT. Faham kan? Nah, begitu. Ini kita belajar semua sudah. Mana ada kita tertinggal pada dasar-dasar ini. Kita ulang-ulang saja sebut. Mau kasih alim. Ulang sebut pun tidak tahu, ulang sebut pun tidak tahu. Nah, payah sudah. Okey? Nah, jadi disebutkan di sana, barang siapa berbuat sesuatu yang baharu dalam urusan agama kita. Urusan. Nah, urusan itu tidak pernah terkeluar daripada 3 hal yang mendasar ini. Ya. Urusan agama tidak pernah terkeluar daripada 3 hal yang mendasar. Semua orang belajar sudah. Fathur Rahman, muka surat 7, 8, 9, 10. Semua sekitar itu saja kan. Mana ada hal yang terkeluar daripada iman? Adakah? Tidak ada kan? Nanti jangan jadi macam Wahabi. Wahabi dia mendakwa apa? Ini hal terkait akidah, ini tidak terkait akidah. Jadi birthday Nabi, jika kita menyebut maulid Nabi, nah itu terkait akidah, bid'ah, sesat, masuk neraka. Ketika dia meniupkan lilin birthday dia, nah ini tidak terkait akidah bilangnya. Nampak tak? Mana ada macam itu? Jelas ya? Nah, jadi kita menerima secara umum, kalau kita sebutkan ini boleh padam sudah ya. Kalau kita menyebutkan bahawa agama nanti di bawahnya ada 3, iman, Islam, ihsan. Nah, seluruh hidup ya, seluruh kehidupan ini terkait dengan ketiga-tiga hal ini. Nah, di sini duduknya. Keseluruhan terkait. Jadi kehidupan ini adalah kehidupan. Jadi ada hal yang terkait akidah, ada hal terkait ibadah, ada hal terkait dengan adab. Jelas ya? Dan sifat terkaitnya, ini yang penting dalam kita Ahlussunnah wal Jamaah ya. Sifat terkaitnya begini. Ya, bukan sifat terkaitnya ini satu, ini satu, ini satu, bukan begitu. Sifat terkaitnya begini. Paham kan? Nah, iman meliputi yang lain. Itu sifat terkaitnya. Ya, jangan kita paham macam Wahabi tadi. Wahabi tadi, oh ini terkait akidah, ini tidak terkait akidah. Begitu dia. Apabila perkara kehidupan ada yang terkait akidah, ada yang tidak terkait akidah, nah itu berarti kita boleh buat sesuka hati kita kan? Mana mungkin begitu? Nah, sekarang kita jelas. Semua perkara terkait akidah. Semua perkara terkait ibadah. Semua perkara terkait adab. Nah, itu jelas faktanya. Betul kan? Nah, jadi kita nampak di sini. Di sini akidah. Di sini ibadah. Dan di sini adalah adab. Nah, semua bentuk pemahamannya begini. Kita buat sudah ini. Nah, begitu. Jangan kita paham terpisah begini. Selama kita paham terpisah, nah di situ berarti kita tidak bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Nah, kita buktikan apa perkara yang tidak terkait akidah. Makan tidak terkait akidah kan? Makan terkait dengan apa secara umum? Makan terkait dengan ibadah secara umum kan? Nah, apakah di sana tidak terkait akidah? Terkait kan? Kau pikir rezeki itu datang daripada awek kau yang bagi. Kau pikir rezeki itu datang daripada bapak kau yang bagi. Kau pikir rezeki itu datang daripada, atau kau sendiri yang punya kerja mendatangkan rezeki itu. Nah, itu rusak akidahmu kan? Nah, betul kan? Nah, makan itu tidak terkait dengan adab kan? Kau mana boleh makan dengan pinggan-pinggan? Nah, itu contoh. Mana ada orang makan pinggan? Nah, kau perlu makan yang halal.
Jangan yang haram, kan? Dan yang halal itu pun bilang tayyibah. Bukan saja halal, bahkan dia baik. Macam mana mau membaikkan, kau perlu masak. Nah, itu antara syarat-syarat, antara sifat-sifatnya tayyibah. Halalan tayyibah. Dalam Al-Quran mengajar begitu kan? Nah, makanlah olehmu daripada yang halal dan baik. Nah, termasuk baik itu kau sembelih. Sembelih itu terkait halal haram gitu. Nah, baik itu kau masak. Nah, begitu bang. Kau jangan main, kau sembelih-sembelih terus kau gigit makan begitu saja. Nah, jadi di situ terkait dengan adab. Bukan tidak boleh makan begitu bang, boleh bang. Mana ada hukum mengatakan ayam itu sembelih sudah bersih, basuh-basuh sudah siang sudah bersih, kemudian kau makan begitu. Mana ada hukum kata haram? Adakah? Haram makan daging yang tidak dimasak, adakah? Mana ada Pak? Kau buka kitab fiqh. Tidak ada kitab fiqh yang mengatakan haram makan daging yang tidak dimasak. Haram makan daging yang tidak disembelih, yaitu mu'tamad. Tapi yang tidak dimasak tidak ada. Kenapa? Karena itu terkait dengan adabnya. Faham tak? Nah, masak dulu. Lepas masak nanti kau makan. Ini kau bantai saja. Nanti jadi dinosaur baru kau tahu. Ha? Faham tak? Nah, betul bahawa boleh cakap. Boleh makan daging yang tidak dimasak. Boleh. Daging kah, apakah. Nah, termasuk daun-daun sayur kah, boleh makan. Nah, kita makan ulam itu mana kita masak. Namanya pun ulam kan. Kecuali yang kita perlu masak saja. Ha? Ha. Nah, daging sama saja. Orang kita lebih lazim dengan masak. Nah, di Arab, di Pakistan, negara-negara musim panas, ada musim panasnya. Kadang-kadang mereka tidak masak. Daging itu diletakkan di panas saja. Nah, mungkin masak cara itu kan. Nah, ini sebagainya. Bukan dia masak di dalam pakai api atau tidak. Nah, orang lain, kita pun ada juga yang tidak dimasak. Kalau orang Sabah itu apa yang tidak dimasak? Tuhau mana masak? Tapi tuhau itu bukan daging kan? Bukan, ha? Kalau orang Sarawak, umai. Kan? Umai kah? Aku pun tahu umai itu kenal mamamu, bah. Dia yang ngajak makan itu. Bilang orang Sarawak makan ini. Umai. Orang Sabah apa? Ha? Makanan laut apa? Ha? Sinilau bakar. Ha? Apa? Ha? Ha? Dibuat macam mana? Ikan, lepas tu? Nah, besok kita beli ikan kasih Mizi buat. Aku mau makan bah, macam mana itu. Ha? Macam kerabu lah. Oh. Dia pakai asam lah, pakai asam limau. Ha, itu contoh. Ha? Macam umai juga. Kita buat ah. Mizi lah. Ini apa dusun? Orang dusun? Orang apa? Bajau. Bajau siapa kita bajau? Oh, Mizi bajau. Mizi dia campur sudah itu. Nah, okey, itu contoh ya, itu contoh. Jadi apa yang kita cakapkan di sini adalah urusan agama. Jadi pandangan kita perlu luas ya. Nah, urusan agama, urusan itu merupakan kita maknakan dengan perkara dan hal-hal yang berkait dengan agama. Nah, hal dan perkara yang berkait dengan agama pada hakikatnya adalah menyeluruh. Tidak ada perkara yang tidak terkait dengan agama. Tidak ada. Ya kan? Bahkan agamalah yang datang menyusun, mentamadunkan manusia. Jadi ada hal begitu, ada hal begini. Sekurang-kurangnya kita belajar ada 5 hal besar. 5 hal besar terkait dengan agama. Itu sekurang-kurangnya. Ya. 5 hal induk. Belajar sudah apa, Rantau? Kau jangan tengok Mizi buat. Kau tengok Mizi buat apa, Mizi pun sesat juga dia buat. Nah, aku ajar sudah semua orang. Ini pengetahuan-pengetahuan yang jarang ada, tahu kau? Ustaz-ustaz pun jarang ada pengetahuan ini. Melainkan dia terdedah.
Maqasid. Nah, kau sebut maqasid syariah kau. Nah. Jadi maqasid syariah itu artinya apa? Tujuan-tujuan, gitu kan? Tujuan di sana lebih kepada maksud untuk menjaga agama, gitu. Maqasid syariah, ya, dengan makna tujuan-tujuan syariat itu. Tujuan-tujuan artinya agama itu datang kepada kita untuk apa, gitu, kan? Itu maqasid. Yang boleh tanya tadi, ya, agama ini sangat luas kalau mau diperbincangkan. Tetapi para ulama menyepakati sekurang-kurangnya 5 perkara besar dalam agama. Nah, begitu, Bang. Yes. Yang kelima, undang-undang. Politik terakhir, Bang. Undang-undang dulu, kemudian politik terakhir. Nah, itu 5 perkara besar, Bang. Oke. Ingat ya. Nah, jadi pertama sekali kerohanian. Nah, kerohanian itulah yang membabitkan iman, Islam dan ihsan. Dan kerohanian itu menjadi dasar kepada yang lain. Menjadi dasar kepada sosial, menjadi dasar kepada ekonomi, menjadi dasar kepada undang-undang, menjadi dasar kepada politik. Begitu kan? Itulah urusan agama secara induk, ya. Nah, kalau ditafsirkan, diperhalusi, ditakwil, nah panjang. Muhal ada di sana sudah. Jadi ringkasnya urusan agama itu meliputi hidup kita seluruhnya. Nah, agama adalah kehidupan. Itu dasar awal Walid mengajar kamu orang. Ya? Agama adalah kehidupan. Kehidupan adalah urusan beragama. Itu. Mana mungkin ada perkara yang tidak terkait dengan agama. Makan pun terkait dengan agama. Berak pun terkait dengan agama. Kencing pun terkait dengan agama. Betul kan? Nah, apalagi kau berekonomi, kau bersosial, kau berpolitik, kau undang-undang. Semua terkait agama. Tidak ada hal yang tidak terkait agama. Nanti bilang pakaian tidak terkait agama, siapa yang ngajar? Pakaian lagi-lagi terkait agama, bah. Dia berada di dalam hal sosial. Dengan, nah, betul, paham enggak? Nah, apalagi yang tidak boleh mau pakai hias-hias tidak terkait agama, siapa yang ngajar? Wala tabarrujal jahiliyah. Nah, ada dalam Al-Quran, bah. Surah Al-Ahzab itu, ayat berapa aku tidak ingat. Tentang tabarruj, tentang bersolek-solek orang perempuan. Nah, artinya Al-Quran mengajar tentang bersolek-solek itu, ya. Jangan ingat Al-Quran tidak mengajar. Nah, cuma cara soleknya itu Al-Quran tidak ajar. Cara soleknya datang daripada sifatnya manusia itu, ya. Dulu orang matanya di sini tajam. Orang bersolek begitu dulu. Betul kan? Orang dulu jika dia bersolek, dicelak matanya itu ditajamkan di sini. Matanya macam tajam saja. Kan? Nah, sekarang tidak ada begitu sudah. Sekarang soleknya maskara begitu-begitu kan. Nah, itu perkembangan. Itu berdasarkan kepada tabiat manusia saja. Nah, sekarang datang solek baru orang Melayu, Bang. Orang Melayu di Malaysia, orang Islam lah, pakai itu. Apa? Yang macam India pakai itu kan. Solek sudah itu. Jadi solek kan sudah sekarang. Iya, keluar dalam Facebook. Ada dalam Facebook itu. Jadi budaya sudah di Kuala Lumpur, di bandar-bandar besar, KK, Kuala Lumpur, Johor Bahru, Penang. Jadi sudah, jadi budaya sudah. Budak-budak perempuan pakai itu. Pakai tudung biasalah, tudung bawal pari itu kan. Tudung yang tidak syar'i itu, ya kan? Nah, dia pun pakai. Jadi budaya sudah sekarang. Itu keluar satu doktor India. Doktornya perempuan India. Dia membuat komen. Dia bilang, kalau mau pakai yang rantai di kepala turun itu, nah itu budaya, tidak masalah. Yang mau pakai subang itu budaya, tidak masalah. Mau pakai di hidung subang, itu budaya, tidak masalah. Mau pakai di pusat subang, itu budaya, tidak masalah bilangnya. Tapi kalau pakai itu, dia kata itu bukan budaya, itu agama kami. Nah, doktor itu. Doktor apa namanya? Aku pun tidak ingat. Malakah? Apakah? Dia memberitahu umat Islam supaya umat Islam tahu itu agama, yang ini budaya.
Nah, orang Islam saja tidak tahu bahawa itu adalah agamanya Hindu. Nah, mengambil agama Hindu sebagai ikutan, kan? Nah, ini yang terjadi. Anak-anak Melayu yang tidak belajar. Hukum dia panggil hukum tasyabbuh. Hukum tasyabbuh dia boleh jadi syirik, dia boleh jadi nifaq, dia boleh jadi fasik. Sebab tasyabbuh itu umum. Jadi dasar kepada hukum itu adalah tasyabbuh. Tasyabbuh maknanya cuba untuk menyerupai, cuba untuk sama. Itu. Jadi dia kalau itu adalah agama Hindu, maknanya dia cuba nak menyerupai agama Hindu. Itu. Jadi kalau agama Hindu itu syirik lah dia. Begitu. Boleh clear sebut kan? Nah, anak-anak sekarang mana tahu, semua mau buat maksiat saja. Nah, dia bukan tahu itu bid'ah, itulah bid'ah. Kalau ditanya bid'ah itu apa? Nah, itulah bid'ah. Tahu tak? Nah, jadi sebab itu boleh disamakan sudah tadi, bid'ah adalah maksiat. Bid'ah adalah percanggahan dengan Allah SWT dan Rasul, itu dasarnya. Okey, faham ya? Terus. Jadi dalam urusan agama, kita masih bercakap urusan agama, nah Walid harap kita faham ya, bahawa urusan agama itu sangat luas. Tidak ada perkara yang tidak mencakup, tidak ada perkara yang tidak terkait iman, Islam dan ihsan. Tidak ada. Bahkan semua hal, semua perkara, semua tindak tanduk termasuk pemikiran kita dan perasaan kita pun terkait dengan agama. Padahal pemikiran dan perasaan itu soal dalaman, betul kan? Nah, even walaupun soal dalaman, ia tetap berkait dengan agama. Cara fikir kau menyalahi Al-Quran dan Sunnah atau tidak? Kan? Perasaan kau menyalahi Al-Quran dan Sunnah atau tidak? Jika menyalahi, nah itu pemikiran dan perasaan yang bid'ah. Senang saja, simple saja. Jelas ya? Itu adalah pemikiran dan perasaan yang bermaksiat kepada Allah SWT. Nah, sifat bid'ah dan maksiatnya nanti menyalahi prinsip akidah atau tidak, menyalahi prinsip ibadah atau tidak, menyalahi prinsip adab atau tidak. Nah, dia akan berlaku begitu. Jelas ya? Nah, contoh, Mizi dia jatuh cinta dengan anak orang Iban tu. Sampai-sampai Iban itu Kadazan, bukan Iban, Kadazan. Sampai-sampai dia mau masuk agama apa budak Kadazan itu, agama Kristian. Dia mau masuk Kristian, bah. Kan? Dia Mizi bilang dia pun mau masuk Kristian karena budak Iban itu tidak bersedia untuk masuk Islam, misalnya. Nah, ketika itu pemikiran Mizi berfikir jika budak itu yang namanya apa aku tidak tahu, ya, budak itu Kadazan, Kristian agamanya. Nah, dia tidak mau masuk Islam. Nah, Mizi terfikir kalau dia tidak mau masuk Islam, biar akulah yang masuk Kristian. Mizi terfikir begitu. Nah, fikir itu menyalahi akidah. Faham tak? Nah, bid'ah. Fikir itu bid'ah. Itu contoh. Faham Mizi? Nah, sebab itu kalau kau mau anak orang Kadazan, kau pastikan dia masuk Islam. Selesai, Pak. Faham tak? Nah, kau pun dapat pahala bajak dia masuk Islam. Kadang-kadang jatuh cinta ini masalah, tahukah? Walid pernah berdepan satu kes waktu Walid berada di Kopeng dulu. Dia jatuh cinta dengan anak orang, bukan Bengali, apa dia panggil ya? Dia ada satu bangsa dalam Malaysia kita ini yang mukanya macam Arab, macam orang Pakistan, hidung tinggi, cantik dia, cantik. Serani kah? Ada kan? Serani. Serani. Orang Serani. Serani bukan Sikh. Tanya dah, bukan Sikh, dia bukan Sikh. Dia satu marga, satu bangsa yang bukan Sikh. Dia bebas. Dia ada Serani yang macam Majusi, ada Serani yang pro Kristian macam-macam lah, tapi dia Serani. Cantik orangnya. Jadi si Melayu ini jatuh cinta dekat budak Serani itu, perempuan. Ini cerita di Kopeng ini. Apabila dia jatuh cinta kepada budak Serani itu, keluarga jadi kalang kabut. Keluarga si budak lelaki jadi kalang kabut sudah. Dia sedia untuk menukar
agama ikut serani itu. Faham tak? Si lelaki ini, dia mau ikut serani itu. Serani itu tidak bersedia untuk masuk Islam. Nah, dia mau tukar agama untuk ikut si serani itu. Perempuan serani itu. Nah, Walid pun tahu cantik. Tunjuk gambar, tengok. Ayahnya bawa keluar gambar. Ui, cantik rupanya, patut pun. Nah, budak lelaki ini gilakan budak serani itu sampai dia pun mau tukar agama. Nah, dari segi hukum, apabila dia mempunyai pemikiran dan perasaan untuk menukarkan agama, berarti keluar daripada Islam, murtad sudah dia. Nah, itu. Ya kan? Nah, jadi itu tidak pelik. Allah, Masya Allah. Okey. Nah, itulah urusan agama. Ya. Kita tidak akan terlepas. Bahkan kalau kita rujukkan kepada ini, nah ini pun sudah serabut, sudah Walid kasih. Baru. Kalau kita sebut agama itu adalah iman, Islam, ihsan, nah sifatnya begini. Macam kita sebutkan tadi, ya. Nah, kita cuma di sini saja. Di sinilah diri kita. Di sinilah Mizi, di sinilah Walid, di sinilah kita semua. Ya. Tempat kita adalah ihsan. Nah, yang meliputi kita adalah Islam. Yang meliputi Islam adalah iman. Nah, jadi keadaan ini menunjukkan bahawa kita tidak terlepas daripada agama. Betul? Ya kan? Nah, gambaran ini menunjukkan kita tidak terlepas daripada agama. Bahkan agama itu mencakup kita. Betul kan? Nah, di sana. Ini agama. Iman, Islam, ihsan. Ini agama. Iman, Islam, ihsan. Nah, kita berada di dalamnya. Boleh fahamkah? Kasih paham, bah. Kamu orang lebih dari orang lain tukar. Okey. Kemudian katanya apa? Perbuatannya tidak akan diterima. Perbuatannya ay amalannya. Barang siapa berbuat sesuatu yang baru ay baharu, yakni bid'ah dalam urusan agama, ada yang menyebut urusan itu dengan perkara, hal. Nah, tadi sudah disebut sudah, perkara atau hal agama. Urusan ay perkara atau hal agama kita, perbuatannya tidak akan diterima. Perbuatannya ay amalannya tidak akan diterima. Tidak akan diterima, perbuatan ay amalan tidak akan diterima dengan makna tidak dikategorikan atau tidak menjadi ibadah. Nah, itu kalau ikut translation yang cenderung kepada ibadah, ya, mereka membincangkan tentang ibadah. Nah, itu kecenderungannya. Mereka mengatakan perbuatannya ay amalannya tidak jadi ibadah. Pada hakikatnya semua tidak jadi ibadah, tidak jadi akidah, tidak jadi ibadah, tidak jadi adab. Berarti menyalahi akidah, menyalahi ibadah, menyalahi adab. Nah, itu hakikatnya. Nah, kenapa? Karena bid'ah itu sendiri pada hakikatnya menyalahi akidah, menyalahi ibadah, menyalahi adab. Nah, itu jelas. Okey. Nah, sedikit sebanyak jelas ya tentang ibadah. Nanti kita belajar lagi ya. Kita tunggu, kita sampai kepada pembahagian bid'ah. Di kitab kita ini ada. Dibahagikan bid'ah itu kepada 5 bahagian. Ya, ada bid'ah yang wajib, ada bid'ah yang sunat, ada bid'ah yang makruh, ada bid'ah yang haram, ada bid'ah yang harus. Nah, jadi 5 bahagian. Rupa-rupanya ada bid'ah wajib bid'ah. Dengan ada bid'ah yang sunat. Bid'ah juga, tapi kita wajib dilakukan. Nah, sebagai contoh, para sahabat melakukan bid'ah yang wajib. Apa? Membukukan Al-Quran. Rasulullah SAW tidak pernah menyuruh supaya membukukan Al-Quran. Mana ada? Mana hadis yang menunjukkan Rasulullah menyuruh? Atau Rasulullah sendiri yang melakukan, membukukan? Tidak ada, Pak. Kerana Al-Quran dihafal pada ketika Nabi SAW. Nah, setelah wafatnya Nabi, pada zaman Sayyidina Osman khususnya, ya kan? Nah, mereka bertindak membukukan Al-Quran. Nah, itu satu bid'ah, tapi kewajiban di sana. Faham tak? Bid'ah kerana tidak ada dalil Al-Quran yang menyuruh begitu, tidak ada dalil hadis yang menyuruh begitu. Bahkan Nabi sendiri tidak melakukan begitu. Tetapi para sahabat bertindak membukukan Al-Quran.
Para sahabat menganggap ini adalah satu kewajipan. Nah, itu dipanggil salaf tadi, kan? Sahabat dan salaf. Mereka melihat kalau tidak dibukukan Al-Quran, nanti belakang hari rusak, umat tidak ingat, tidak tahu Al-Quran. Nah, itu bid'ah yang wajib bid'ah. Nah, seolah-olahnya nanti kita bincang luas itu. Kan? Ada bid'ah yang sunat, ada bid'ah yang haram. Nah, bid'ah yang haram macam kita bincang ini, menyalahi Allah, menyalahi Rasul, menyalahi itu, menyalahi syariat, itu bid'ah yang haram. Kan? Ada bid'ah yang makruh, dan ada pula bid'ah yang harus. Nah, itu nanti kita bincang itu, sampai maklumatnya nanti. Okey. Kemudian satu lagi hadis Nabi SAW, juga sabdanya, kata musannif, sabda Nabi SAW. Setelah kematianku, hendaklah kamu mengikuti sunnahku dan sunnah khulafa'ur rasyidun. Nah, dari satu sudut Nabi memberikan peringatan, takut umatnya nanti terjebak kepada bid'ah atau terjebak dengan bermaksiat kepada Allah dan Rasul, gitu kan? Atau terjebak dengan penyelewengan agama, kita katakan begitu, ya. Nah, Nabi berpesan, setelah kematianku, setelah wafatku nanti, kematian ay wafat. Nah, itu istilah yang lazim bagi Nabi SAW, ya. Setelah kematian ay wafatku, kata Nabi SAW, hendaklah kamu mengikuti sunnahku. Nah, Nabi menyuruh kita mengikuti sunnah, mengikuti sunnahku. Nah, adapun kita belajar sudah, sunnah Nabi itu ada berapa? Nabi suruh kita ikut sunnahnya. Sunnah Nabi itu ada berapa? Sunnah itu sendiri maknanya mengikut, ya. Perkataan sunnah itu sendiri maknanya ikutan, mengikut, yang diikut. Nah, begitu. Nah, Nabi menyuruh kita mengikuti sunnahnya, mengikuti dia. Nah, jadi sunnah Nabi itu ada berapa? Ini soalan terakhir sebelum kita berhenti. Sunnah Nabi ada berapa? Mau tanya siapa nih? Ini bagi poin nih, bagi kredit. Exam kita bagi kredit ini. Sekarang kita bercakap tentang sunnah Nabi. Nah, jadi ada berapa sunnah Nabi? Kan? Okey. Nanti kita belajar sunnah kita. Sunnah kita umat, ya. Ada berapa? Soalan ini kita belajar sudah semuanya. Nah, siapa mau jawab nih? Jul mau jawab ke Jul? Diam saja Jul, kau ni. Kau ini jaga saja Mizi itu. Kau jaga saja Mizi, ha? Kau ada kepentingan dengan Mizi kah? Tiada. Okey, Mizi dia pandai menyimpan rahsia kau, Jul. Jadi kau jaga dia baik-baik, tidak apa-apa. Dia sangat pandai menyimpan rahsia. Padahal rahsia itu ku tahu semuanya. Tapi Mizi sangat bagus menyimpan rahsia. Sama saja seperti kau pun pandai menyimpan rahsia Mizi juga, Pak. Tidak apa-apa. Itu sebagai keakraban. Teman sejati. Ya kan? Nanti jadi sahabat sejati. Masuk neraka pun sejati juga. Okey. Terus, siapa? Jul mau jawab tidak? Tidak mau? Mizi mau jawab. Nah, Jul menunjukkan Mizi mau jawab, dia bilang. Jul, Pak, teman sejati kau itu. Nah, tahu semua orang ini. Mana mungkin tidak tahu, baku ajar sudah. Nah, Mizi kau terus. Sunnah Nabi ada 4. Nah, apa Mizi? Nah, kemarin kita tanya soalan itu. Sunnah Nabi, ada berapa sunnah Nabi? Nah, jawapannya sama saja. Perkataan, perbuatan, atsar dan takrir. Nah, hari ini Mizi menjawab yang sama. Sedangkan pertanyaan Walid, sunnah Nabi itu apa, bukan berapa. Nah, pastikan soalan itu difahami dulu. Sunnah Nabi itu apa, bukan berapa. Kalau berapa berarti menuntut bilangan.
Ini apa? Bukan menuntut bilangan ya. Aku tidak tulis apa kah? Nah, aku tulis apa kan? Nah, ini simbolik kepada apa? Itu kan? Itu titik itu. Begitu aku besarkan lagi. Begitu. Begitu kan? Nah, ajar sudah semua. Sunnah Nabi satu saja, Pak. Ya, bilangan bagi sunnah Nabi satu saja. Nabi mengikut Al-Quran. Sunnah Nabi itu Al-Quran. Betul kan? Nah, umat ada berapa sunnahnya? Umat yang dua, betul. Nah, umat yang dua. Satu Al-Quran. Ya. Dan yang kedua, sunnah Nabi SAW sendiri yang disebut sebagai hadis. Nah, gitu, Pak. Yang disebut sebagai hadis atau 4 perkara yang kamu orang sebut tadi, bilangan-bilangan itu. Nah, itu. Jadi kita, umat yang perlu mengikut 2 perkara Nabi satu saja, Pak. Dia mengikut Al-Quran saja. Betul kan? Nah, kalau dia mengikut Nabi, dia mau mengikut Nabi mana lagi? Dialah Nabi, dialah Rasul yang terakhir. Dialah penyempurna agama. Dia mengikut Al-Quran. Sebab itu sunnah bagi Nabi cuma satu. Sunnah bagi umat 2. Nah, begitu. Nah, di sana kita menyalahi Kasim Ahmad. Kalau di Malaysia, ya, pengikut Kasim Ahmad adalah Tun Dr. Mahathir Mohamad. Kenalkah? Kau kenal Tun Dr. Mahathir Mohamad? Nah, dia adalah pengikut Kasim Ahmad. Langsung maupun tidak langsung. Ya. Nah. Okey. Pengikut Kasim Ahmad itu adalah orang yang menafikan sunnah. Jadi umat tidak perlu, kata Kasim Ahmad dalam bukunya ya. Pengikut Kasim Ahmad mengatakan umat tidak perlu mengikut sunnah dan hadis. Umat pun perlu mengikut Al-Quran kerana sunnah bagi Nabi itu Quran saja. Itu fahaman mereka. Betul kah? Nanti kita kaji tentang Kasim Ahmad. Pengikutnya yang orang yang pro Kasim Ahmad adalah Tun Dr. Mahathir Mohamad. Aku sebut tu namanya. Memang Kasim Ahmad memberitahu itu. Okey. Jadi kita sebagai umat perlu berpegang kepada 2. Nah, Nabi menyatakan sendiri di situ 2 kan? Nabi menyatakan, Nabi di sini Nabi tidak menyatakan Al-Quran. Nabi mengatakan setelah kematianku hendaklah kamu mengikuti sunnahku. Nah, sunnah bagi Nabi Al-Quran, sunnah bagi kita mengikutnya Nabi Al-Quran dan hadis. Al-Quran dan disebut sunnah kebanyakannya, Al-Quran dan sunnah Nabi SAW. Satu, itu kan? Nah, jadi diaikan sunnahku itu 2. Satu Quran, satu sunnah. Okey? Nah, kemudian dan yang boleh diikuti selain daripada Al-Quran dan Sunnah, katanya Sunnah Khulafa Ar-Rashidun. Sunnah Khulafa Ar-Rashidun. Sunnahnya sahabat-sahabat. Ya kan? Nah, dari situlah datangnya hadis ini sahih. Hadis ini diguna pakai oleh para ulama, khususnya ulama mutakallimin, para ahli akidah. Nah, mereka menjadikan hadis ini sebagai dasar bahawa sahabat, fatwa mereka, amalan mereka, apa saja yang keluar daripada mereka boleh diguna pakai sebagai sumber hukum ataupun syariat agama. Ya. Nah, hadis ini, dalil inilah yang diguna pakai oleh para ahli dalam ilmu tauhid, ilmu usuluddin, ilmu akidah. Mereka menyepakati bahawa apa saja yang datang daripada khulafa rasyidun. Nah, adapun disepakati bahawa khulafa rasyidin itu cuma 4. Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Ya. Nah, menyalahinya kelompok-kelompok Mu'tazilah menyalahi. Kelompok-kelompok Qadariyah, Jabariyah, Mu'tazilah menyalahi. Dan sebahagian daripada kelompok Khawarij juga menyalahi hadis ini. Ya. Mereka mengatakan bukan Abu Bakar, Umar, Osman, Ali saja sebagai khulafa rasyidun, bahkan mereka memasukkan lagi ramai khulafa rasyidun. Ahli Sunnah wal Jamaah sepakat khulafa rasyidin itu adalah Abu Bakar, Umar, Osman, Ali saja. Nah, okey.
Nah, kemudian dibantah pula oleh Syiah. Syiah lagi kuat membantahnya. Khulafa'ur Rasyidun itu adalah Ali dan keturunannya. Berarti Ali, Hasan, Hussein dan yang turun daripadanya itu Khulafa'ur Rasyidun. Syiah menggunakan pakai hadis ini pada menguatkan kononnya Ahlul Bait. Ya kan? Nah itu. Kita Ahli Sunnah wal Jamaah, para ulama Ahli Sunnah wal Jamaah menggunakan hadis ini pada menyepakati tentang perkara-perkara yang datang dari sisi perkara-perkara yang datang dari sisi Khulafaur Rasyidun, Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Nah, boleh diambil pakai untuk boleh diambil pakai sebagai sunnah. Nah, begitu. Ya, sama ada sunnah bagi diri kita maupun bagi orang lain. Nah, sebagai contoh, kita menggunakan pakai sunnahnya Umar radhiyallahu taala, Sayyidina Umar yang menyepakati tarawih, solat sunat tarawih 20 rakaat secara berjamaah, itu kan? Nah, jadi kita pakai sampai sekarang. Pergi ke mana lepas ni? Pergi ke mana si Arif? Tengok 2-3 kereta keluar, tak bagi tahu kita ke mana dia nak pergi. Balik kampung ke apakah? Dia duduk dalam negeri kita, no? Setiap yang duduk dalam negeri kita, nak ke mana pun kena bagi tahu kita. Khalifah duduk ada dalam ni. Jangan bercanggah dengan khalifah. Bila kau pergi ke mana-mana tak bagi tahu khalifah, balik masuk hantu. Khalifah payah. Itu pun satu hal juga. Satu hal juga tu. Macam kita berdepan dengan masalah ni. Sebulan dah tak ada. Mati kah? Hidup kah? Apakah? Kita pun tak tahu. Ini masalah. Jadi duduk di dalam negara ni, negara besar sikit, kena report lah. Kena report. Nak ke mana? Berapa hari? Contohlah. Mudah-mudah begitu. Contohnya Mizi kalau dia tak report, tiba-tiba dia hilang. Kita nak cari mana? Kan? Betul lah, Mizi kalau hilang biar pergi ke dia lah. Bukan ada untung kita apa pun. Tapi tetaplah kita nak kena cari juga, betul tak kan? Nak membantu polis ke macam mana ke? Macam tu lah. Kena kidnap dengan orang bunian ke? Kau ingat main-main cerita kah? Kidnap dengan orang bunian nanti kau tidak balik, tahu lah. Cari jalan balik tak jumpa. Dalam itu saja. Kalau kidnap yang cantik-cantik tak apa Mizi. Kalau kena kidnap yang kering-kering macam jerangkung itu, kau mau buat apa? Kau pun stres wah. Nah, okey, kemudian kata musannif, daripada hadis-hadis tersebut dapat difahami bahawa setiap perbuatan yang menyalahi Al-Quran dan Sunnah dan kesepakatan para ulama, 3 ya. Nah, walaupun tulis sudah di sana. Al-Quran nomor 1, nomor 2 Sunnah Rasulullah, nomor 3 kesepakatan para ulama. 3 hal di situ, ya. Yang menyalahi, yang bercanggah, ya, adalah bid'ah yang ditolak. Perbuatan tersebut adalah bid'ah yang ditolak. Jadi, Ahli Sunnah wal Jamaah dalam menilai bid'ah dan memberikan kesimpulan, bahawa bid'ah itu adalah menyalahi Al-Quran, menyalahi Sunnah dan menyalahi kesepakatan ulama. Itu yang paling penting, ya. Karena Wahabi nantinya dia menyalahi kesepakatan ulama itu. Tidak ada dalam Quran katanya. Padahal kita tahu dalilnya itu Al-Quran. Sebagai contoh, menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Dia panggil zikir ismu zat, ya. Menyebut nama bagi zat Allah, Allah. Itu katanya bid'ah. Ya, katanya kelompok Wahabi bid'ah. Ya, jadi tidak ada nas katanya, tidak ada dalil katanya. Begitu hujahnya. Dalam Al-Quran tidak ada, dalam hadis tidak ada. Itu kata mereka, Pak. Ya, padahal mereka sebenarnya jahil, Pak. Wali kata jahil saja. Mereka sebenarnya tidak memahami Al-Quran mungkin, dan tidak memahami hadis baginda Nabi SAW sendiri. Nah,
Apa dalilnya daripada Al-Quran? Wadhkur rabbaka. Kan? Wadhkur. Macam mana bunyi dalil? Dan ingatilah Tuhanmu dengan menyebut namanya itu. Wadhkur bismi rabbikal ladzi, bunyi itu kan. Wadhkur, dan sebutlah. Cuba baca bagi kuat. Dan saja kita mendalilkan sesuatu yang menjadi isu hangat di tengah masyarakat. Yang Wahabi kata tak ada dalil dalam Al-Quran. Dan sebutlah nama Tuhanmu. Wadhkur bismi rabbikal ladzi. Tak ingat. Kadang-kadang kita nak ingat, kita tak ingat. Dan sebutlah nama Tuhanmu. Nah, nama Tuhan yang Allah suruh sebut itu apa? Itu di antaranya. Dengan ada lagi yang menyebut, sebutlah nama Tuhanmu. Nah, bunyinya. Wadhkur rabbaka binafsika. Fi nafsika. Sebutlah nama Tuhanmu. Nah, nama Tuhan yang disuruh sebut itu apa? Allah kan? Nah, itu dalilnya. Dalil menyebut nama Allah. Yang Wahabi pertahan, tidak ada bid'ah sesat. Siapa yang begitu sesat? Nah, itulah Wahabi. Padahal itu Al-Quran. Nampak? Jadi dalam hal-hal begini, kita perlu berhati-hati. Ya, jangan kita membid'ahkan sesuatu yang memang ada di dalam Al-Quran. Itu lebih buruk keadaannya. Atau kita membid'ahkan sesuatu yang memang ada di dalam hadis Nabi SAW. Kau yang gagal memahami. Itu lebih memburukkan. Ya kan? Dan apalagi kita merujuk kepada kesepakatan para ulama. Nah, jadi sehingga setakat ini faham sudah kita. Dasar menjadi bid'ah tidak menjadi bid'ah itu ukurannya adalah Al-Quran, sunnah Rasulullah dan kesepakatan para ulama. Nah, itu kan? Nah, jika menyalahi Al-Quran, sunnah dan kesepakatan para ulama, maka perbuatan tersebut adalah bid'ah dan ditolak. Perbuatan itu adalah bid'ah, amalan itu adalah bid'ah dan ditolak. Nah, kita paham begitu saja. Jika ada Al-Quran, jika ada hadis, jika ada kesepakatan ulama, maka amalan itu tidak bid'ah dan tidak mungkin tertolak. Nah, itu fahaman dasar kita. Ya. Nah, kita berhenti di situ sehingga kita sambung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Maqal wallahu a'lam." Kajian tentang bid'ah. Tetapi pada sisi kita di sini ia menjadi ilmu bagi melengkapkan syukur. Ya kan? Ada soalan kah? Ada soalan? Tidak ada soalan? Okey. Ada soalan, kita boleh makan nasi sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'ama Allahu minan nabiyyin والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.